Chini Swrangchati tei chini Mukthang channel tei Rising channel rokno belai khe hambai. Tini chwng phungni 6ta to saring 6ta jora sara Tripura rajyo chwng bon khaikha. Takhuk jora chwng nukha, oro chwng sara Tripura rajyo no chini bebak jagano general area khobwi chwng tini road block khaikha, picketing khaikha. Plus tini chwng oro nukha, oro general area chwng Lemusara nukha, oro joto nino dugan bondo chwng nukha. Haini bagwino chwng Tripura hasteni chini joto borok rokno koina muchungo, late Biswajit Debbarmani justice chwng naio, bini justice manya sak chwng choba solinai. Tini chini first trial TPF ni wngwi. Chwng borokno tini jora rwnai 24 hour ni bisingo police Biswajit Debbarma jata bono bwthanai bini songothon, bini Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention, Joint Movement Committee, borokni jeta leader rokno bo violence khaimani bagwi borokno ma chopnai tei o je asami rokno phasi marinai, abo chini demand. Tei kaisa tongo chini, tini chwng nukha sara Tripura rajyo no chwng jotono chwng bon manilai tongo. Bwskangni thinango tinini, tahnai bono tini je chwng obo first trial, second time chwng jodi borok romya khe chwng second ni step ni bagwi chwng announce khlai pijaknai. Haini bagwino chini Tripura ni joto chini takhuk tei bukhuk songno ang koinani muchungo tini Biswajit, late Biswajit Debbarmani tini bini number, khwna sabni number kwlaino, soni sabni number kwlaino, haini bagwino o number kwlaiya wngnani bagwi chwng chini Tiprasarok strongly khaiwi chwng TPF bai baksa logi riwi tinini bono jotono palaino hwnwi chwng asa khaio. Tamni bagwi hwnkhe obo TPF ni simiya tinini problem. Joto bukung bara Tiprasa 12 lokhoni se problem. Hwnkhe o problem no solve khainani hwnkhe chwng joto TPF bai baksa, yak baksa, kha baksa khai chwng movement ma khlainai, choba ma khlailainai, tei phasi chwng order ma sanai. Haini bagwino chwng tinini simi chwng nogo achuk tongliya, tinini simi chwng tei rest khlailiya, continuously Tripura hao NRC wngya sak porjonto bo chini continuously movement cholinai, tei CAA no stop khaiwi Tripura hao dati dati NRC lagu wngnani bagwi chini demand tongnai. Jototuku porjonto Tripura hao NRC lagu khlaijakya hwnkhe bobishote chini teibo birman bikhata chwng manai. Nugwi tongo Tripura hao Bangladesh ni phaiwi illegal, beaini babe hapaiwi oro chwngno dokhol khai tongmani. Tini Mizo Nagorik Suraksha Moncho borok tini Bangladesh ni phaiwi o jagao chwngno tini satoknani borok chengkha. Thinango tabuk nai, haini bagwino chwng nango Tripura hao NRC, NRC ba NRC dati dati lagu khainani bagwibo chini tinini demand. Tei plus chini late Biswajit Debbarmani justice immediately.